Bibir kamu, kau pun lirik aku. Kejelahanku, ku bisikan kamu. Apa yang kau mau? Dia asal aku, asal madu. Cerita kemarin, kayak permen. Sakit dariku, ku mulai merindu. Ku bayangkan jika kamu tidur di sampingku, di malam yang semu dan pejamkan mataku. Ku bayangkan tubuhmu suka di pelukanku, hingga ini kemudian